Kenapa ya? Orang kalau makan kuaci lebih demen isinya, padahal kulitnya lebih enak. Mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biji kemiri, kalau kemari pasti ada yang dicari. Pasti, Pe. Jadi begini, Pe. Gue datang kemari mau ngasih berita sama lo. Berita apaan? Kalau dari lu pasti berita duka semua. Itu Kong Sani parah banget. Jadi dia dipatok ular sama piaraan dewek. Kesian banget dah. Lah, emang ularnya diledekin? Sampai dipatok begitu? Canda aja lo. Itu ular dipiara dari kecil sampai gede segitu. Udah banyak bisanya itu. Benar. Ah, yang benar. Bahasa Inggris bisa? Kagak. Lah, terus salto bisa? Lah, kagak. Lalu emang apa nanya-nanya begitu? Lah, lu bilang banyak bisanya. Maksudnya bukan bisa kalian, Pet. Bisa racun. Lalu yang bener lah. Alah, anak kunyuk. Eh, marah kali. Ini ngomong-ngomong, lu beli kuaci di mana? Rasanya enak banget. Bener dah. Beda sama yang lain. Lah, tempat biasa kita beli di pengkolan. Ah, masa? Lah ini mah kuaci gurih banget ini. Lah kemarin gua beli, boro-boro yang gurih begini. Wah, mantep ini. Emang sungguh terlalu. Dong, kok lu makan yang itu? Lah, emang apa, Pet? Kagak boleh gua makan ini. Nih, yang baru. Lah, emang ini kagak baru? Mana masih gurih ini? Iya, itu baru. Baru keluar dari mulut gua. Tuh. Lah, ini bukan jigong lu, Pet. Makan tuh jigong gua. Gurih kan?